No at a esser pro oje sa sentèntzia de su dibatimentu chi biet imputados Ciro Grillo e àteros tres cumpanzos de violèntzia sessuale. S'udièntzia difatis no l'ant fata ca a su presidente de su cullègiu Marco Contu che l'est mortu su fizu de bint'annos. Una nova chi at aturdiu totus in su tribunale de Tèmpiu e at fatu trantzire sas ùrtimas fases de su protzessu a su bintiduos de capidanne. Oje fin prevìdias sas rèplicas de sos difensores de sos imputados chi galu no aiant picadu sa paràgula, Mariano Mameli, Antonella Cuccureddu, Alessandro Vaccaro e Gennaro Velle chi an a torrare in àula a pustis de tres chidas. Martis su procuradore Gregorio Capasso at cunfirmadu sa richiesta de pena a nov'annos pro sos bator imputados. A pustis de Capasso s'abocada Giulia Bongiorno, chi assistit sa vìtima principale, at sutalineadu chi a sa pitzinna l'an massacrada e umiliada, una fèmina chi at àpiu su corazu de denuntziare e de no abarrare a sa muda, comente faghen in medas pròpiu timende de èssere atacadas. Sunt sichinde a los chircare sos bandios chi arbeschende a eris in Bitti si ch'ant picau, impreande una ruspa, su postamat de sa bidda ube bi fin otantunumiza e trecentosessanta euro. A dare s'allarme a ora de sas ses e mesa sete manzanu, chin una telefonada a sos carabineris su parracu de sa cresia de Santu Zorzi chi s'acatat in sa prata 'e sas postas. Prima de tando, a dispetu de su burdellu chi sa grefa depet aer fatu istratzandeche su postamat dae su muru, nemos at mutiu su chenteddoichi. E sunu de pacas chidas àteros fatos che a custu, su bindichi de agustu s'irrobatòriu a su bancomat de Ulìana, su tres de maju a su bancomat de su Bancu de Sardigna de Lei, intre jannàriu e frevàriu in Àrtzana e Mamujada, irrobatòrios fallios fatos totus chin s'esplosivu, francu su 'e Bitti. Manera de fagher chi torrat semper pretzisa, irrobatòrios pessados dae professionistas chi faghen dannu, assustran sas comunidades e lassan sas cassas bòdias. Ma non sun espertos petzi chin sos bancomat, fintzas sos irrobatòrios a sos furgones portavalores sun un'ispecialidade de sa criminalidade sarda, s'ùrtimu janteris cando an chircadu de irrobare unu furgone Mondialpol in s'istatale tres otto sete. E an ispantadu fintzas sos casos in continente, che a s'irrobatòriu a duos furgones portavalores de sa sotziedade Battistolli in martu in Livorno. A traicher sa grefa tando est istadu su traju sardu de sos bandios, registrados in medas ripresas chi an ziradu in sos social. Pacos meses a pustis nd'an arrestadu ùndichi. In frevàriu de su duamiza e bintibàtoro, sa prefetura de Nùgoro, ghiada dae su prefeto Giancarlo Dionisi, aiat chircadu de firmare custu fàchere chin unu grupu operativu coordinadu dae sa questura e unu protocollo de intesa chin sas impresas portavalores, unu programma abarradu in sas làcanas de su 'e Nùgoro, perdende gai cada profetu. In Trìbulas, in Pauli, in s'ìnteri de sa Fiesta Latina, b'at àpiu oto casos de intossicatzione de botulino, chin duas pessones mortas, Roberta Pitzalis e Valeria Sollai. Lunis in Casteddu, trèichi pessones an acusadu sos sìntomos de un'intossicatzione dae istamina, a pustis de aer manicadu pische in unu locale famadu de sa tzitade, nemos est grave e in medas che sun zai bocados dae s'ispidale. In s'ìnteri sas fortzas de s'òrdine sunt sichinde chin sas indàgines pro cumprèndere dae ube est arribbadu su pische incriminadu comporadu dae su ristorante. In su setore como cumintzan a s'intèndere sos efetos de custos duos fatos. Sos operadores de su mànicu chi si bendet in caminu cunfirman chi sa zente est timende, semper de prus issèperan de manicare in domo o cando andan a fora cheren ischire dae ube benin sos produtos impreados in cuchina. Una timoria chi si podet cumprèndere ma non tocat de fàghere terrorismu psicològicu, nana sos ristoradores, chi como sunt pessende a torrare fidùtzia a sos clientes. Controllos fitianos, formatzione sichia pro imprendidores e mastros de cuchina sunt fundamentales pro garantire chi fatos che a custos non torren a capitare. Parene mezorande sas conditziones de su pitzinnu de undic'annos ricoverau in su Policlinicu Gemelli de Roma pro un'intossicatzione de botulino a pustis de aer manicau sa salsa guacamole in trìbulas in s'ìnteri de sa fiesta latina in Pauli. Che l'aiant picau a s'ispidale romanu pro lu ricoverare in terapia intensiva chin s'elicòtero dae su Brotzu e pro lu fàchere respirare bene l'aiant fatu sa tracheostomia. Sos sinzales de su mezoru de su pitzinnu arribant a pustis de prus de unu mese dae su ricòveru e como no est prus in terapia intensiva e che lu diant pòdere bocare fortzis sa chida chi benit. Sunt istados oto sos casos de intossicatzione chin duas pessones mortas, Roberta Pitzalis, trintot'annos, e Valeria Sollai, sessantaduos. Pro ambas duas sa notomia at cunfirmadu s'intossicatzione de botulino, pro sas àteras pessones s'isetat sa cunfirma de sas anàlisis definitivas chi diant pòdere arribbare in custas dies. Sa Procura de Casteddu at apertu un'inchiesta pro omicìdiu colposu. Pro como s'ùnicu indagadu est su mere de su chiosco messicanu, Cristian Gustavo Vincenti, incriminadu pro aer bèndidu sa salsa guacamole contaminada. An a èssere Eugenio Bennato, Sandra Ligas e Salmo sos protagonistas de s'editzione bintitres de su Prèmiu Maria Carta, in programma dumìnica sete de capidanne in Sìligo, in sa prata dedicada pròpriu a s'artista sarda. A Eugenio Bennato l'an a premiare pro prus de chimbant'annos de carriera in sa mùsica populare de su Sud. A Sandra Ligas l'an a dare unu reconnoschimentu pro s'impinnu in sa valorizatzione de sas traditziones musicales sardas in s'èstero puru. A Salmo, rapper de Terranova, l'an a dare unu prèmiu ispeciale pro aer postu sa boche de Maria Carta in su branu On Fire, ligande a pare rap e traditzione. Cust'annu puru su Prèmiu Maria Carta est parte de su progetu Salude Trigu promòviu dae sa Càmera de Cummèrciu de Tàtari.